Ahut alangli IAS keklem ahut labangso aputhak alangli Sonitpur Karbi atum aphanta sakuri akejoi pen kipi lahai hai akam klem kang-et pu alam nangli labangso nangli mek hini pen thek-un longveklo ma ba nangli hadak dorapet ahut nangli chetong longvek lapen keklem kam thek-un longveklo ma? Kalang ahok lake. Lake neli punu atum aphansi sakuri pikanglo. Na commander si klem. Non la punu abang thi-etlo. Accident ma. Lasi arong arong si pikanglo. La Karbi Anglong an ke alangli klem kanglo. Gutei la tovar an ke klem kanglo. Tovar abipin aphrang ke bikvar lason hai. Ahom sorkar aso alangli dal hai. Amatsi alangli dak sakuri klem un DC kesur do ahutsi alangli nang survey lo Karbi akhei do pu ma hedi. Nang kachinghon pen nangchelanglo. Amat gutei la ali an ta nangpi-etlo. Lapen la tahal ta oi bing hedi. Gutei la arong tin center pi-etlo. Riso ejang atum he, lasi amat store ta vansetlo. Lasonsi klem kang. Si non chingthur-olo. Gutei Karbi arong an ke pi-etlo. La. Karbi Block, Misamari, ekdom ha Lakhimpur, Gohpur. Gutei le, alangli. Alangli la Sonitpur along kedo ahutsi alangli la laso kam klem kang kadi. Klem kang. Karbi akhei atum aphansi kipi dopiklo ma la? Dopiklo, dopiklo. La alangliphan sob support jalo. Boro akhei, Adivasi, Karbi, Okhomia atum. La, mane, Arunachal kedailo mati nelitum. Oh, Sonitpur kedo ahut hai. Laso sob ta alangphan support hadak. Mesen sob ni. Anke non alangli ke mane hadak ke ada Sonitpur along kedo Karbi atum aphan ke pini anta alangli kipi kang asakuri si klembom chobom. Klembomlo. Adhek retire la. Raya ke retire lang di. Alangli ningkan ko-an lo Sonitpur along, Sar J I Kathar, alangli sakuri kam klem? Mane hala dak Tezpur do ahut pen laso ahut ke ningkan hini ne bang klem tahai do. Ni depan halaso ke talim de he. Laso ahut vang gutei develop kanglo he. So lapen ako dak pen ako bang aso nanglanglo Karbi akhei aphan chelanglo pulo he jo. Amat dak pen transfer pon. Oh, mane bang akhei aphan, akhei atum amatsi la Sar J I Kathar aphan ke je bang Karbi hian chelangrelo pu alam abangsi alangli bang aphan abang ke dak Sonitpur along pen ke alangliphan transfer pon. Repon hau Boro tor. Ha Boro arong si transfer, transfer pon. Oh. Ante nangli kopi pusi ante ladak Sonitpur pen puthot dak Karbi Anglong nangli kevangthu alamthe kopi akeduk kesung si dak ko nangchedo thukoklo? Athema hadak thangta keduk kesung ave. Non ta. Ta mo arnisi Karbi Anglong methang adet havar alongri pu he. Laphansi neli vang. Oh. Sa haladak Sonitpur along kedo ahutsi nangli kethek longveklo Sar J I Kathar kalang lo, keklem. Hok lo lake. Neli chot kali chevang atum an hadak ke chinilo lake. Chinilo di. Non nangliphan labangso video ke nangliphan labangso Karbi Anglong chot kali. Sonitpur kedo Karbi chot kali. La kadokave nang hadak Sonitpur along ke Sar J I Kathar keklem akam an ke pachobai pusitame halatum dolo. Dolo lake. Di. Sob chinilo, Boro atum chinilo, Adivasi chinilo, Karbi atum chinilo lake. Te lason thasi non Sar J I Kathar ta non 2024 abang ke non la April 26 arni abang ke alangliphan bangphu kilit dak Karbi Anglong tame, ilitum la district kethom a-Karbi aphan setame MP kilit labangso election aputhak dopo. Tangte alangli non kehai jangring thepik di Karbi arat atum chetudunpiklo lapen alangli along isivet iklaivet kedodun aphan dopiklo. Lasi labangso haidet te hala Sonitpur along kedo Karbi atum aphan kanghon ateng te dak Karbi Anglong ta lason athaksi klemji pu nangli labangso message nangli Karbi Anglong aphan pi-un ma, jongsi alangliphan jongsi cherap chetudun pen pahaivek pulote laso thakthak klemvekji lapen akereng me doji, akejoi van doji lapen alangli kemang akam ateng pen labangso Karbi Anglong aphan klemvekji pu nangli pu kangdak thek ma? Ahok kalang, alangli klemvekji. Athema khei chinghonpik. Lasi hala puta Karbi akhei do pusi pan alangli nangchinghon jo. Pan ali pudli ave nelitum halaso ahut. Han london lang london seta alangli tovar ipidetlo. Te develop pinanglo. Non ke hadak ke lason atovar avelo. Kopi pi a-facility si bonai hadak? Laso ahut ke la ali nangpikanglo. Gutei lapen lason halaso ahut lahen Orbhing pu hedi, tahal hake thak di. Gutei center pi arong arong ta. Ali sumar ko yang thon la pi pithak pi pithak si pachoyor hedi. Pachoyor lo. Lason si klemkanglo. Lapen la sakuri an sitame. Sakuri akejoi si pikanglo. Akejoi si pikang dalo. Akejoi si pikanglo. Lason non so, laso ateng pute dak Karbi Anglong sitame non alangli jongsi MP haidet pute lapuji di. Lake klemvekpo lake Karbi akhei aphan chinghonpiklo. Chinghonpiklo. Ante labangso, chinghonpiklo. Non labangso bangphu kili along Karbi arat atum aphan nangli choningri tikang tha to labangso ma chatai along pen nangli choningri tha to. Karbi Anglong aphan hedi. Athema neli achoningri dak Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong arat, Karbi arat atum aphan. To korte lapen ingjir, Lapen student lason athaksi jo non det along kacherap unbom KSA atum. Lapen non lo charlibom student atum aphan lasi la Karbi akhei do-an, adhorom do-an tame lasi neli achoningri, lasi J I Kathar aphansi ilitum vote pisi, pi